Efesate a lian 5. Tua ahih manin it luat tate bangin Pasian a ettehte hi unla, Khrist in eite hong it a, eite adingin Pasian tungah a namtui-a piak nading le biakpiak nadingin amah le amah a kipiakkhiat bangin itna nuntakna tawh na nungta un. Ahi hangin note lakah numei pasal paktatna lim ahi a, siangtho lohna nam khat peuhpeuh le huaihamna ahi zongin a om peuhmah kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mi siangthote adingin hihte kilawm lo hi. Note kam panin zahmawh pau le haipauna, ciamnuih thanghuaite, tua bang a kilawm lote omsak loin lungdam na ko zaw un. Ahang in a thangtat, a siangtho lo ahih keh a huaiham, tua banga hihte milim bia hi a, Khrist le Pasian gamah a luah ding bangmah a nei kei hi cih na theitel uh hi. Thu mawkmawk tawh kuamah na kikhem zosak kei un. Bang hang hiam cih leh tua bang thute hangin thumang lote tungah Pasian thangpaihna a tung hi. Tua ahih manin amaute tawh kithuah kei un. Ahang in hun khat lai-in note khuamial na hi uh a, ahi hangin tu-in Topa sungah khuavak na hi uh hi. Khuavak tate bangin na nungta un. Ahang in khuavak gah in hoihna khempeuh, thumaanna le thutak ahi hi. Topa lungkimna bang hiam cih na zong un. Gah a gah lo khuamial gamtatna tawh na kisawhkha kei unla, amau gamtatnate na pholak zaw un. Ahang in thumang lote in a simtham a, a septe uh a kigenkhiat bek zong maizumhuai hi. Ahi hangin khuavak in a pholak na peuhmah a kimu thei hi. Ahang in na khempeuh a kimu theisak khuavak ahi hi. Hih thu hangin, Ihmu mi aw, khang lo in, misi panin tho in, tua hileh nang tungah Khrist a tang ding hi, a na ci hi. Tua hi a, na nuntak zia uh a pil lote bang hi loin, a pilte bangin limtakin kidawm unla, nite hoih lo ahih manin hun hoih na neih peuhpeuh uh a hoih penin na zang un. Tua ahih ciangin hai kei unla, Topa deihna bang ahi hiam cih theitel zaw un. Zu kham kei un, uangtat luatna mun hong tun thei hi. Tua sangsikin Kha tawh na kidim zaw un. Phatna late, biakna late le Kha lam late in khat le khat na kihopih un. Na lungsung uhah phat kawmin Topa tungah la sa un. Topa Jesu Khrist minin na khempeuh hangin Pa Pasian tungah lungdam na ko tawntung un. Khrist zahtakna tawh khat le khat na kiniamkhiat tuah un. Zite aw, Topa tunga ki-ap bangin na pasalte uh tungah ki-ap un. Ahang in Khrist in ama pumpi ahi pawlpi lutang le a honpa ahih bangin zi lutang in a pasal ahi hi. Khrist tungah pawlpi a ki-ap bangin zite zong na khempeuh ah a pasalte uh tungah a ki-ap ding uh hi. Khrist in a pawlpi it a, ama adingin amah mah a kipumpiakkhiat bang tektekin, pasalte aw, na zite uh it un. Amah in pawlpi siangtho dingin thu tungtawnin tui-in sawp a, siangthosak hi. Tua pen a nin baang lo, a vuntonna om lo, a melhemna khatpeuh om lo tham loin siangtho le kawkbaang lo a, a tangkhia pawlpi in amah le amah a kipiakkhiat theih nading ahi hi. Tua tawh kibangin pasalte in amau pumpi bangin a zite uh a it uh kul hi. A zi itpa amah le amah ki-it ahi hi. Tuate khempeuh khitah ama pumpi mudah kuamah om ngei lo a, Khrist in a pawlpi cingin a vak bang tektekin ama pumpi cingin a vak zaw hi. Ahang in eite ama pumpi nate i hi hi. Hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm ding a, tua nihte sa khat a suak ding uh hi. Hih in thu thukpi khat hi a, ahi hangin kei gen ahih leh Khrist le pawlpi thu ahi hi. Bangbang ahi zongin note a kuamah peuh amah le amah a ki-it bangin na zite uh na it pelmawh un. Zi in zong a pasal a zahtak pelmawh ding hi.